Maitei mba'épa reiko, jahechápota ñe'ẽnguéra jepohéi rehegua. Hola, ¿cómo estás? Aprenderemos vocabulario del lavado de manos. Jepohéi rehegua, lavado de manos. Tenemos las imágenes y la descripción de cada una de ellas. En el cuadrito 1, emyakỹ porã nde po y reheve. Moja bien las manos con agua. Imagen 2. Emoĩ havõ nde po tuichakue. Coloca jabón en toda la mano. Imagen 3. Eikyty porã nde pokuéra oñondive. Frota bien las manos entre sí. Imagen 4. Emboaty ne kuãnguéra. También podemos decir ejunta nde dedokuéra ha eikyty nde popytépe mokõi po reheve ejapo upéicha. Junta los dedos y frótalos en la palma de la mano opuesta. Haga lo mismo con ambas manos. En la imagen 5, ejohéi y potĩ ndive ha emokã porã mokãha ndénte reipurúva reheve. Enjuaga con agua limpia y seca bien con una toalla de uso personal.